Ob txoj hau kev uas koj yuav qhib los yog tias koj yuav muab lub no tua na, nyob rau hauv xov tooj iPhone, koj yuav siv los tias koj tsis siv lub no koj yuav mus li cas, peb los mus saib ua ke tau. Txoj thib ib, koj los rau hauv settings hauv no, hauv kav tab qhaj no nkag los rau hauv no. Thaum los txog rau hauv settings no lawm ces koj los rau hauv no na, ntawm qhov lawv sau tias accessibility no, rau kab no na, nias mus rau hauv no. Tag ntawd ces nias rau kab no na, nias mus rau hauv no. Txuas ntxiv ntawd ces nias rau qhov thib saum no. Los rau ntawm qhov no, yog hais tias koj muab nws kaw li no lawm no ces nws yuav tsis muaj lub ntawd lawm na, nws yuav tsis muaj lub ntawd lawm. Ho yog tias koj xav rov qab siv no ces koj los qhib no xwb, koj rov qab los nias rau qhov no xwb na, nias rau qhov no xwb ces yeej rov qab muaj no rau koj lawm na. Ces ntawm no yog qhov thib ib. Txuas ntxiv yog qhov thib ob los yog tias txoj hau kev thib ob. Thaum koj los txog rau settings no lawm no ces koj los mus search kiag xwb na, koj los mus nrhiav los yog tias koj los mus khun has xwb, nias rau qhov saum no. Koj los mus sau tias touch no xwb ces yeej tawm los rau koj lawm. Thaum nws tawm li no lawm no ces koj los mus nias kiag rau qhov thib ib xwb ces nws yeej tshwm los rau qhov no rau koj lawm na. Ces nias mus txuas ntxiv xwb ces yeej tawm qhov pas tas lawm. Ces koj yuav muab nws kaw nws qhib li cas los tau na, qhov no ces nyob ntawm koj lawm xwb yom, nyob ntawm hais tias yus nyiam siv los tsis nyiam siv lawm xwb na. Ces ntawm no yog ob txoj hau kev peb los qhib los tias peb los kaw lub no na, ok, nyob rau xov tooj iPhone yom.